Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 12, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu Matupi khuapi ah ralhrang in bom an thlak. Falam peng ih mipi inn pawl ralhrang in an siatsuah. Chinram lamzin remnak tangka an dil. Paletwa mipi 300 tlun ral an tlan. PDF in ralhrang 20 tlun an thenfai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Matupi khuapi ah ralhrang in bom an thlak. Chin ramkulh Matupi khuapi hmun pakhat ah ralhrang council pawl cun tuisun December ni 12 zanlam ah raldonak vanzam le Y-12 thawn bom an thlak tiin hmunram um mipi pawl cun an sim. Hmunram um thuthang pawl ih an sim dan vek a si le December ni 12 zanlam nai 12 le minit 4 ihsin nai 12 le minit 21 sungah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum thum, Y-12 thawn ṭum khat tiin bom an thlak. Makui vanzam ṭumnak ihsin a hong kaitu pawl an si. Ralhrang vanzam a hong kai timi ralrinnak an pe aw. Ralhrang pawl cun khuapi lenglam deuh ah bom an thlak. Danglam zetmi pakhat cu Chin Brotherhood controlnak pengpi pawl a simi Mindat, Matupi le Kanpetlet peng pawl ah tu le tu rori vanzam thawn bom an thlak. Chin ramkulh sungih Paletwa, Mindat, Matupi, Thantlang, Kanpetlet, Tonzang, Falam pengpi pawl cu ralhrang pawl in a liamcia October ni 31 sun ah poihruak thusuah an rak tuah. Cuih hnu in vanzam thawn pehzom rori in bom an thlak. Chin ramkulh Matupi khuapi bom an thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu, tualsung mipi umnak inn zianghmuah a siat timi felfai in kan thei hrih lo. Ralhrang pawl cun December ni 12 zanlam khalah Irrawaddy ramṭhen ih Lemyet Hna khuapi khalah raldonak vanzam thawn bom an thlak. Chin ramkulh Matupi khuapi hi Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in a liamcia 2020 July thla ah ralhrang kut sung an rak lak theimi a si. Chin Brotherhood control lam Matupi khuapi ah ralhrang pawl cun vanzam thawn bom an thlak ṭheu. Ralhrang pawl cun AA controlnak Myauk U khuapi sungih sizung pakhat khalah December ni 1 sun ah raldonak vanzam thawn bom an thlak ih cumi ah tualsung mipi minung 33 an thi, minung 76 pawl in hriamhma an ngah. Cuih tlunah AA le ralhrang council karlak ih doawknak a sosan zetnak hmun Kyaukphyu peng sungih khuate pawl cu ralhrang pawl cun December ni 11 zanlam ah vanzam thawn bom an thlak ih cumi ah tualsung mipi minung pariat an thi ih minung 10 pawl in hriamhma an ngah. A hleice in ralhrang pawl cun Chin Brotherhood le AA controlnak hmunram ah vanzam thawn bom an thlak cuang in a lang. Tui December le November thla sungah Chin Brotherhood pawl in ralhrang kut sung an lak theimi Mindat, Kanpetlet khuapi pawl ah ralhrang pawl cun doawknak zianghman um loin vanzam thawn bom an thlak vekin ralhrang hmunram nortu pawl ruangah Falam peng sung khalah ralhrang pawl cun nitin deuh rori in vanzam thawn bom an thlak tiah hmunram um thuthang cun an sim. Falam peng ih mipi inn pawl ralhrang in an siatsuah. Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in thisen le nunnak tam zet thawn ralhrang kut sung an lak theimi Falam khuapi control sal dingin hmunram nor ralhrang pawl cun Falam peng sung khuate hrekkhat ih tualsung mipi umnak inn pawl cu a san zianghman um loin an siatsuah tiah Chin Brotherhood sungtel CNO CNDF thuphuangtu Salai Ṭhimmi cun December ni 12 sun ah a sim. CNO CNDF thuphuangtu Salai Ṭhimmi cun thuneihnak latu ralhrang pawl cu Chin ramkulh saklam ih Tidim le Falam khuapi cu October thlacem ihsin leilam le vanzam in thazaang an bet aw ih hmunram an nor. Cuih ralhrang hmunram nor pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawl in nasa takin kan rak do. Tuiṭum ih danglam zetmi pakhat cu hmunram nor ralhrang pawl cun khuakhat suak khuakhat lut in hmunram an nor vivo. Khuatin kim ah lut in hmunram an nor vivo. Tualsung mipi pawl khuasung ah um ngam nawn lo dingin an tuah. Tualsung mipi pawl ṭih dingin an cangvai. Cutin khuasung an luh cil ih tualsung mipi umnak inn pawl an siatsuah tlunah mipi neihmi thilri an ru vivo. Ralhrang pawl ih sualsuah dan pawl zoh tikah fihnungza ngaingai an si. Ralhrang pawl in Falam khuapi an control sal theinak dingah Tainge lam in Falam khuapi an pan vekin Uibula khuapi khal in Falam khuapi an pan. Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap le ralhrang karlak ih doawknak ah ralhrang lam sunzatlaknak an ton ruangah nitin deuh rori in ralhrang pawl cun vanzam thawn bom in thlak ih thazaang khal an bet aw. Tufang kap hnih boruak a sosang zet. Hi doawknak sungah Run tiva ih nisuahnak lam le Falam khuapi kiang ih tualsung mipi pawl cu a him ding ti an ruahnak ah beunak hawl ral an tlan. Beunak hawl raltlan hi minung 30,000 in 40,000 karlak an si ding. Cuih raltlan pawl cun poihruak in bomnak an ṭul. Thlatang si in Chinram a daih tuk ruangah hnipuan hlum bomnak an ṭul zet. Cuih tlunah nitin ei in le tuamhlawm awknak sivai telin bom ṭulmi tamzet an nei. Hrekkhat cu khua kiangkap ah beunak hawl raltlan an um vekin Chin ramkulh Hakha le Sakai ramṭhen, Kali khuapi, India ram Mizoram kulh lam raltlantu khal an um. Chin Brotherhood le Chinland Council telin hnaṭuanpi mipi ralkap komkhawm pawl in ralhrang kan do. Chin ramkulh saklam pantu ralhrang pawl nasa takin kan do. Tidim, Falam, Sakai ramṭhen Kali peng le Makui ramṭhen Kankaw peng sung khalah nasa takin ralhrang kan do, tiah CNO CNDF thupuangtu Salai Ṭhimmi cun a sim. Chin Brotherhood sungtel CNDF le hnaṭuanpi pawl in Sumhrang khua kiangkap ih ralhrang an domi ah ralhrang minung 14 tlun an themfai. Ralhrang nungnai pakhat an kaih ngah tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun 30 tlun an long thei. Tufang Falam peng sung ih dovawknak a sosan tuk ruangah hmunram um mipi a tam sawn pawl khal beunak hawl in ral an tlan. Kap hnih karlak dovawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam ruangah ralhrang pawl cun nitin deuh rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Chin ram lamzin remnak tangka an dil. Chin ramkulh sung fur sung ih lamzin siatmi pawl cu kan ti theih tawkin kan rem rero nain pehtlaihawknak lamzin ṭha deuh ih kan rem thei hrih lo ruangah le lamzin remnak tangka kan neih nawn lo ruangah tangka bomnak kan ṭul zet. A cang thei tawkin lamzin remnak hrangah tangka in bawm dingin zaangfah kan lo dil duh ngaingai a si, tiah Chinland Council in dinmi Construction Ministry zungpi ih Minister Salai Za Thawng cun a sim. Chinland Council ih Construction Minister Salai Za Thawng cun Hakha le Hakha pehtlaihawknak lamzin, Kali le Tidim, Rih fehnak lamzin, Kankaw le Rihzua lamzin, Thantlang, Zophei, Hnaring, Rihzua lamzin, Rihzua le Matupi lamzin, CNA headquarter Thinlung le Rih lamzin, CNA headquarter ihsin Hakha fehnak lamzin pawl cu fur sungah cawl lo rori in ruah a sur ruangah pehtlaihawknak lamzin pawl an siat thluh. Hi pehtlaihawknak lamzin pawl an siat tuk ruangah kannih lam cun kan ti thei tawkin lamzin siatmi pawl kan rem. Asinain kan neihnak tangka in a tlin nawn lo. Hi lamzin remnak hrangah budget ting 700 ihsin ting 1000 karlak hman a ṭul. Kanmah lawng kan ṭuan thei lo ruangah NUG hnen khalah bomnak kan dil. A dang mi bawmtu pawl kom hnen khalah bomnak kan dil. Tufang ih kan ṭul bikmi cu ziang dang hnakin tangka rori hi a si. Tangka kan neih a si le tangka kan neih dan ih zirin lamzin kan rem vivo tum. Chin ramkulh sung ih pehtlaihawknak lamzin siatmi pawl cu kannih Chinland Council le local acozah pawl komkhawm aw in tualsung mipi pawl ih zawhmi lamzin hrekkhat siatmi pawl cu kan ti theih tawkin kan rem. Pehtlaihawknak lamzin kan rem sung hmuahhmuah, mawṭaw mawngtu siseh, a kiangkap khuate ih tualsung mipi siseh, khualtlawngtu pawl khal hi lamzin remnak hrangah tangka pe cio dingin kan lo sawm duh ngaingai a si, tiah Chinland Council dinmi Construction Minister Salai Za Thawng cun a sim. Paletwa mipi 300 tlun ral an tlan. Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng sungah Arakan Army AA pawl in rampi zalennak hrang ruatin ralkap ṭuan ding ih hmin cazin an lak ruangah ralkap ṭuan thei cin telin innsang mipum 300 tlun pawl cu India ram Mizoram kulh ah beunak hawl ral an tlan, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Paletwa peng sung tualsung mi pakhat cun Chin ramkulh Paletwa peng hnuai lam deuh ih um Lawngkatu, Yimawa, Auhtewa, Namada, Thungmawa khua le a kiangkap ih khuate pawl ah a liamcia November thla ihsin AA ralkap pawl cun rampi zalennak hrang ruatin ralkap ṭuan thei cin pawl hmin cazin an la. Khuakhat hnu khuakhat lut suakin hmin cazin an la. AA ralthuam kai officer pawl in anmai hriltlimmi khua uktu pawl cun khuasungah meeting an ko ih ralkap ṭuan thei cin nunau telin mipa pawl ih hmin cazin an la. AA pawl in ralkap ṭuan ding ih cazin an lakmi pawl tla cu mipa kum 18 ihsin kum 45 karlak, nunau kum 18 ihsin kum 35 karlak pawl an si ih, zokhal kum kim cia zotu pawl cu rampi zalennak hrang ruatin ralkap hna nan ṭuan tengteng ding a si, tiah thusuah an tuah. Tuvekin AA pawl ih ralkap ṭuan ding ih hmin cazin pawl an lak ruangah Paletwa peng sung ih mino telin tualsung mipi minung 300 tlun pawl cu India ram Mizoram kulh Lawngtlai District sung ih Tuidang, Kaki, Lungpuh, Phekhung le Lawngsui khua pawl ah an tlan. Paletwa peng suahsan a tlantu pawl hi ralkap ṭuan thei cin le an innsang pawl an si. Hrekkhat cu innsang zate Mizoram kulh ih tlantu an um vekin hrekkhat cu innsang sungkua sungin mi pakhat tlantu khal an um. India ram Mizoram kulh sung ih tlantu pawl cu AA ralkap pawl ih kilhimnak kekkanter an siang lo. AA check kekkantu pawl cu an kaih ṭheu ruangah mipi pawl cu hramlak zin zawn in an feh. Chin ramkulh Paletwa peng ihsin Mizoram kulh ih tlantu nikhat hnu nikhat minung an pum vivo ruangah cuih raltlan umnak ding inn le ei in hrangah poisuak in bomnak an ṭul. Tufang ahcun an mi theihmi inn ah caan karlak sung an um. An mi theihmi pawl in thaithawh zanriah an dar sung umnak ding an nei hrih lo. Raltlantu khal nikhat hnu nikhat an pung. Cuih Paletwa pengpi suahsantu pawl cun umnak ding inn, ei in le tuamhlawm awknak sivai lam khalah poihruak rori in bawmnak an ṭul. Arakan Army AA ralkap pawl in ralhrang kut sungin Paletwa pengpi an rak lak ih an control hnu ah ralkap ṭuan thei cin pawl cu ralkap ṭuan ding ih hmin cazin an lak ṭheu ruangah le a hranten bikhiahmi tete an neih ṭheu ruangah hmunram um mipi pawl cu India ram, Mizoram kulh le Yangon khuapi pawl ah an tlan, tiin Paletwa peng sung tualsungmi pakhat cun a sim. PDF in ralhrang 20 tlun an thenfai. Tanintharyi ramṭhen Tanintharyi peng Mawtawng khuapi pan ih hmunram nor ralhrang ralhmaisial pawl cu rak bawhthup cun an rat do ih cumi ah ralhrang minung 20 tlun an thi ih ralhrang lam hriamhma ngah an tam tlunah ralhrang pawl hin ihsin ralthumnak sangami an neih thu Cunsu peng ih cangvainak tuahtu PDF cun December ni 12 sun ah an sim. Dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl ih an sim dan vek a si le December ni 11 zinglam nai 10 le minit 30 hrawngah Mik khuapi ihsin Tanintharyi peng sungah thazaang mipum tam zet telnak ralhrang pawl ih mawtaw cu kannih dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in Ngiaupin Kung khua kiangah nasa takin kan rak do. Cuih ralhrang do awknak kan fehpimi ah ralhrang minung 20 tlun kan thenfai. Ralhrang minung 10 hnakin mal lo pawl in beisa zetin hriamhma an ngah. Cuih tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuamnak sangami kan nei. Ralhrang mawtaw pawl cu cawl duh loin hmailam pan ih an tlan vivo ruangah December ni 12 zinglam tiang kap hnih karlak ah do awknak a sosang zet lai. Kannih ṭangrual mipi ralkap pawl cun hmaiton rori in ralhrang kan rak do. Mawtaw pathum sung ih to ralhrang pawl cu nasa takin hriamhma an ngah. Kap hnih karlak do awknak ah kannih ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang minung 20 tlun kan thenfai. Ralhrang minung 10 hnakin mal lo pawl in thidok nung ngan in hriamhma an ngah. Kannih dothlengnak sualtu pawl dinhmun in ralhrang do awknak kan fehpimi dung kan tunsan tum lo. Nasa sawn in ralhrang do awknak kan fehpi vivo ding. A tlun ih ralhrang rat donak sung ih tel ṭangrual mipi ralkap pawl tla cu Tanintharyi peng sung ih cangvainak tuahtu PDF, Cunsu peng ih cangvainak tuahtu PDF, Tanintharyi peng sung ih cangvainak tuahtu Pakha, Dragon Squadron pawl kom, KNLA Battalion 10 le Bukayin pawl kom pawl ṭangkhawm ih kan domi a si, tiah dothlengnak sualtu mipi ralkap PDF lam cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.